baksa swkang chwng TPSP ni founder bai malaima nukha. Haini hai tini bo haini hai Tripura Mothani MLA bai malaima nukha. Tamo kok salaikha? Khasimi same no. Bo MLA wngmani nok jotono saimano, maximum borokno saimano. Je Da Chitto bai ani somporko abo khe kwtal khe sana nangya, chwng ekdom, mane, sei hisabe kintu bo MLA wngmani pore ang bo bai phai malai phai manjako. Tini jora mankha bono kok sahorkha, bono kisa phaithani nukya balokha. Kisa kok rok salaiya, cha nwnglai twi, kisa khe khalikha. Asole kunu party twi, bini Tipra Motha party, othoba IPFT ni wngwi apni kunu kok salai mano. Abo just chwng bektigoto. Bini kokrokno salai. Phiya ba sal kisa swkang nor nwng je buka TPSP ni wngkha founder malaimani yagulo kwbangma kok kasai tongo. Political issue twi salai tongo, wngkha political business twi aborok nwng tamo sakhorna muchung? Chwngno sai tongo abo karsimi. Erpore bui besi atu kok manuk sakhe to bini bepar. Bini bepar. Bwskang salo tei bo alka political leader bai malaima nugwi mano. Kwbangma borok bai kok salainai. Ang bo political o kwtal. Je karone ani circle ni je kwbangma leader rok bai ang karsimi khlaiwi tabukni je poristiti status sabo bwdwi uansugwi tong, abo nichoi alochona wngo. Kintu non officially party goto ya abo. Eke alochona bisingtwi ulo jodi kono ekta dorkar nangkha, proyojon nangkha, hoito abro official wng thangmano.